Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di Ragam Budaya bersama Suluh Banua di ruang dengar bubuhan pian seberataan, tentunya di mana saja berada. Dan pada malam hari ini di Minggu 5 April 2026, kita akan berbincang tentang sebuah warisan yang tak lekang oleh waktu, namun punya tantangan besar di era digital seperti sekarang ini tentunya. Dan kita akan membahas topik kita pada malam hari ini, yaitu sastra lisan Banjar di kalangan pelajar. Tentunya nih, apakah anak muda kita masih kenal nih dengan yang namanya sastra lisan Banjar? Nah, tentunya pada malam hari ini kita akan membahas semua itu dan pastinya kita sudah kehadiran narasumber kita. Ada tiga narasumber yang menemani kita pada malam hari ini. Kita ditemani dengan Bapak Faisal Emron, ada Bapak Abdul Hamid S.Ag., dan Bapak Ibrahim S.A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa nih habar bubuhan pian seberataan malam hari ini? Alhamdulillah, wigas. Baik, baik. Aman. Alhamdulillah. Aman. Wigas, aman. Baik seberataan lah. Iya. Aman banar. Iya, aman pokoknya. Dan malam hari ini kita membahas mengenai sastra lisan Banjar di kalangan pelajar. Tentunya nang kaya apa nih sastra lisan kita di kalangan pelajar saat ini? Apakah kalangan pelajar ini masih ada nang tahu nih apa aja sastra lisan Banjar nih? Nah, pastinya malam hari ini akan kita bahas nih dengan tiga narasumber spesial kita pada malam hari ini. Dan pastinya ulun jua handak mengingatkan dangsanak Pro 4 sabarataan, kalau ada yang handak bergabung malam hari ini di Suluh Banua di Ragam Budaya malam hari ini, bisa langsung aja di nomor telepon kita di 05113252602 atau di 0895340509539 di edisi malam hari ini. Nah, mungkin langsung aja nih lah, mungkin secara umum nih bubuhan pian nih, nang kaya apa melihat minat pelajar saat ini terhadap sastra lisan kita, sastra lisan Banjar nih? Iya. Mungkin siapa yang handak bedahulu nih? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badapatan pulang kita di acara Suluh Banua. Nang malam ini ulun sengaja menghadirakan, kami sengaja menghadirakan salah seorang mungkin nang masih hidup nih. Nah, mulailah. Ngeri banar lah. Rasanya kalau nang bisa basair, nang bisa basair. Karena bagi ulun pribadi, ulun wahini jarang menemukan guru, tenaga pendidik itu nang bisa basair. Nah, ini salah satunya nih. Beliau nih benda langka ini. Benda langka. Makhluk aneh. Makhluk langka. Aset bangsa sidin. Aset sebenarnya, aset banua ini. Aset banua sidin. Nah, jadi sastra lisan yang kita kenal itu salah satunya syair, madihin, Iya. lamut, Lamut, iya. Nang sekarang itu di kalangan pelajar itu begitu sangat asing. Bujur. Ya kalo, Mang Ahem. Ya. Bujur banar tuh. Paling nang rancak kita dangar tuh madihin. Madihin, ya, madihin. Umum. Umum itu. Umum. Tapi kalau sudah nang kaya lamut, apalagi besair, nah, itu begitu sunyinya di telinga pelajar. Ngalih. Ngalih, bujur. Ngalih ya kalo. Lawan itu tadi pemerhatinya di tingkat pendidik, anu, bilang kada tapi ada lagi. Kada tapi ada lagi. Anu, kasarannya lah gurunya aja kada ketuju. Apalagi muridnya. Kayak apa anaknya? Mungkin lebih kada paham kalo, Pak ai. Gurunya aja gin mungkin kada paham atau kada tapi tahu jua. Jadi nang kaya apa handak menginfokan atau mempelajari kepada muridnya. Inggih, atau bahasa apa jar urang tuh nang bahari tuh? Anu, tak kenal maka tak sayang tuh ya kalo. Iya. Tapi kada mau maminandui. Nah, itu. Nah, jakanya misalnya kita nih orang Banjar kah? Atau orang mana-mana tapi tinggal di Banjar. Ya. Paling kada Banjar, paling kada banar istilahnya aku nih bahasa bahari kan di mana bejajak? Iya, di mana bumi Di mana bumi dijajak ya kalo, di situ langit dijunjung. Tanah dikapling. Lain lagi tuh. Lain lagi. Itu jawab lopo gitu. Ya mun beizin, musia kada. Musia kada. Bah, iya. Nah, akhirnya dan ini artinya kada cuman di level internal unit pendidikan, artinya sampai ke dinasnya pun, ampun maaf lah, ampun maaf nih. Bapadah jujur-jujuran aja kita. Nyaris kada begaduh. Iya. Iya. Budaya Banjar ini bapandungnya, lamut apalagi, badundam. Badundam. Kadada nang tahunya, apa, ampun maaf lah, khusus di wadah kita di Banua ni, imbah tatuha-tatuha pemerhati budaya ni kadadaan. Iya. Kemudian bubuhan sidin nang dahulunya kawa maakrabi lah istilahnya, Iya. datang ke dinas-dinas dan sebagainya, imbah sidin tu kadadaan, selesai, ampih. Ampih. Untung ampihan. Ampihan. Jadi ya, jar urang Padang ini maangke batang terandam. Ois. Wah. Itu Padang mana? Itu Padang Pahumaan itu. Anu, Padang darat. Padang darat kan? Padang darat. Atau alalak Padang ya. Alalak Padang. Jadi pala modelnya tuh setelah bebuhan pegiat nang distuhanya Nah, meninggal. Bapak. Model kayak ibaratakan tapasan tuh model tiis lah. Tiis wara. Tiis. Nah, kadada gibus sedikit pun kadada. Nah, ini patut nih kita. Dan itu sangat-sangat disayangkan. Sangat disayangkan. Ampun istilahnya lah, ampun kita nang warisan tatuha bahari nih. Lamut haja wahini nang bisa bilang kawa dihitung. Kawa dihitung. Alah kami lah, ampun maaf, anu istilahnya di area Astambul, Martapura itu, itu aja pang orangnya. Iya. Ya banyak anunya pang lah, istilahnya banyak faktornya pang. Pertama istilahnya, nah kaya lamut itu karena berhubungan lawan daur hidup urang Banjar. Iya. Nah, jadi bila kadada nang istilahnya kada nang keluarga besar nih. Iya. Limbah baranak misalnya. Kadada bahajat lagi. Anaknya aman-aman aja. Artinya kada bahajat nih. Kada bahajat, langlam. Langlam. Nah, padahal kan urang bahari ada hajat kah, kada kah? Digawi. Digawi. Supaya ya aman damai sentosa, iya, istilahnya. Bukannya maanuakan apa istilahnya, meyakini nang behimatan bahwa bila kada digawi kemudian garing lah apalah, kada marga itu. Nah, iyanya melestariakan budaya. Ambah artinya padatuan bahari itu maulah tuh kada mungkin pang. Bahapal. Nang kada berfungsi, kada bermanfaat. Iya. Ya kalau Iya. Balamutnya misalnya. Iya. Apa aja betetangah malaman betarbang nih tuh. Padahal istilahnya budaya Banjar, terutama budaya lisan itu sangat-sangat simpel, sangat-sangat sederhana istilahnya. Iya. Kaya lamut parlunya tarbang wara. Iya. Iya. Madihin tarbang wara. Tarbang jua. Kada perlu mengiau band sa. Iya. Kada perlu. Kada perlu gamelan seset nang saanu, kada perlu. Iya. Tarbang aja sebigi. Tarbang aja. Apalagi syair, syair itu kada perlu apa-apa. Iya. Nang penting urangnya nang besyair. Ambah Iya. Orangnya bisa. Dan itu sangat sarat dengan filosofi dan Luar biasa. Hikmah kehidupan. Luar biasa. Itu nang penting ya kalo. Ambah. Nah. Ya kalaunya syair, syair itu memang, ini informasinya karena apalah amun dicari apa istilahnya sumbernya kadada nih. Iya. Karena sastra lisan Banjar nih kada apa istilahnya, kada terbuku, kada Kada dibukukan, kada terdokumentasi dengan baik kayak itu nah. Iya. Cuman ada sedikit pembeda karena kalau madihin sama nih, sama-sama bentuknya sama-sama syair. Iya. Artinya nang ujungnya tuh AA semuaan. Iya. SS semuaan. Satu baitnya empat atau delapan baris. Iya. Sama itu. Pelanggamannya aja, melanggamakan, melaguakan aja nang balain. Cuman nang malainakan nang sebujurannya itu kalau madihin itu lebih banyak ke papadah. Iya. Papadah dibumbui nang belelucuan. Iya. Iya. Kalau syair ini kebanyakan jaka ibarat anu tuh, madihin ini sifatnya fiktif, syair ini real. Iya. Mengisahakan sejarah. Nah, kebanyakan kayak itu. Jadi bilanya ada buku syair urang nang ditulis oleh orang-orang nang pemerhati budaya bujuran, maka berarti itu asalnya dari kehidupan orang nyata. Iya. Bukan dari istilahnya fiksi atau hayalan atau apa lain. Iya. Itu kalau sudah berbentuk apa istilahnya kayak Buku. buku atau apa. Iya. Nah, kayak itu toh. Bujur. Dan nang jadi masalah kebanyakan di lingkungan pelajar terutama menguasai langgamnya. Nah, ini nang harus kita pelajari malam ini. Nang, iya kah? Iya. Emang kepian harusnya. Tampulu pian ada. Nah, itu. Tampulu ya, kalau karena kita handak mendangarakan nah. Iya. Di ujung aja kita, di ujung. Inggih, di ujung. Artinya pokoknya sudah nang ada 2 detik, hanyar baanu. Bah, itu. Oh, ada. Kita ingat Itu penutup namanya. Itu sama ya tadi ini pang penyebab sesuatu tuh nang bisa tiis tadi ya. Ini harus kita mulaiakan dulu ya, kita mulaiakan, kita tuntasakan pokoknya. Mulaiakan dulu. Nah. Jadi model kayak BLT kan juga. Bantuan langsung tiis. Iya. Ai mungkin sidin handak basiap dulu, handak mamulai nah kalau sebelum sidin ini handak basiap mamulai, handak basyair ya kalau Bapak Pak Emron. Ulun handak jua mendengar kayak apa menurut Bapak Ibrahim nah. Iya. Iya. Nah, ya kalau sambil sidin menyiapkan dulu ya kalau. Sambil siap lah. Inggih, ayo. Iya. Nang kayak apa nih? Syair ini memang ya syair Banjar lah. Syair Banjar ini kalau menurut ulun ada dua tipe. Pertama syair yang memang memakai bahasa Banjar. Iya. Nah, syair Banjar lah. Kemudian ada syair yang latar belakang kisahnya tuh kisah di Banjar. Nah, itu yang ulun anggap sebagai syair Banjar. Kemudian untuk syair Banjar itu memang kebanyakan lisan. Seperti tadi disambatkan ada madihin, ada lamut, ada apa tadi? Badundam apa sebagainya gitu. Kemudian ada syair yang memang ditulis seperti syair karangannya Pangeran Syarif Hasyim Al-Qudsi itu kan kisah perang Banjar, latar belakang Banjar dan ditulis dengan bahasa Melayu. Dan itu memang syair yang pro Belanda lah sebenarnya kan untuk itu. Kemudian ada syair juga yang banyak orang kada tahu juga nih. Ada yang pengarangnya itu bangsawan, kemudian dan menurunkan juga penyair. Ada ulun baca di Suluh Sejarah Kalimantan itu Syair Mayat namanya. Itu dikarang oleh Pangeran Haji Musa. Kemudian turunannya itu mengarang lagi syair. Namanya Syair Brahma Sahdan. Nah. Buyut sidin. Nah, itu kan banyak orang kada tahu tuh. Kada usah kita membahas itu dulu ya, lo. Membahas madihin lawan lamut ya nah. Iya. Kalau madihin, madihin itu sudah kebanyakan lah. Karena memang itu kada kawa dibukukan. Itu nilai apa, kecerdasan seorang penyair madihin itu luar biasa. Karena dia bisa merangkai cerita, merangkai kata, lalu akhirnya ada ujungnya bisa tetawaan. Nah, itu nang tangalih banar itu, dasar orang cerdas tuh yang bisa basair itu. Kemudian untuk lamut, sama lamut ini kada kawa jua dibukukan. Meskipun ulun pribadi pernah mentranskripsi syairnya Gusti Jamal Akbar, ada ulun bukunya. Ulun seorang pun orang sama kada ulun bagi lagi tuh. Nah, itu karena ulun menganggap syair ini tadi jar Faisal tiis, lalu kada lagi warisannya nah. Karena kepedulian kita aja untuk membukukan itu, walaupun itu sebenarnya kada boleh. Kalau pakem itu kan kada boleh dibukukan untuk syair yang lamut tadi. Nah, mungkin itu aja ulun. Iya, oke. Nah, sudah saatnya nih kita handak mendengar ai Bapak Abdul Hamid Handak mahancap aja deh. Basyair. Gila. Langsung. Inggih. Bisa langsung kayak itu. Langsung kita Adang lo, peragakan lo mic-nya. Adang dulu. Kayak ulunnya nang baparak. Jadi kelihatan. Ulun mengikuti kah? Jangan. Biar kelihatan jua muha nih. Ayo. Ini kita ambil dari buku Syair Orang Bakumpai. Syair Orang Bakumpai. Syair Orang Bakumpai dikarang oleh Pak Haji Mursani Mangkahui. Al-Fatihah gasan sidin. Amin. Ini langsung dibariakan oleh sidin lawan ulun, ini ditandatangani, weh, asli. Asli, sah tuh. Nang di higa bahiri. Handak banar dapat nang asli. Rawa. Jadi ini kita ambil bagian nang sub judulnya Suku Dayak Murung. Silahkan. Ya. Ay, makasih ulun belajar sudah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Pada sekitar abad 10 diperkirakan bermukim sekelompok orang di dataran. Mereka itu sekelompok Dayak Punan. Di sanalah mereka mengatur penghidupan. Kian lama di sana, kian banyak orangnya bermukim di sekitar sumber airnya. Sumber mata air Mahuring namanya, yang artinya mengharmoni dalam bahasa Indonesia. Nah, itu contoh aja dulu. Ya. Banyak cuman sabukuan lain babnya. Contoh tuh Tuhan, dangsanak Pro 4. Apa jar? Adang ulun, ulun betakun. Adang dulu, adang ulun dulu. Ada bahasa anunya tuh langgam apa jar pian soal tuh? Nah, Langgam tuha. Langgam tuha pun pian nih. Nah, jadi ini informasi aja lah, informasi sabujurannya kayak ini. Di wadah kita ini sebujurnya potensi langgam itu luar biasa. Iya. Iya. Karena mohon maaf, nang kada setuju silahkan, tapi mun ulun yakin banar ini kita nah. Iya. Di wadah kita ini pesantren banyak. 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 Buan penyairan banyak. Oh, saaslinya di pesantren itu ada mata pelajaran, ada fan ngarannya arut. Arut. Iya. Apa? Belajar maarut ya. Arut. Belajar maarut. Nah, arut ini spesialis ilmu tentang syair. Bukan syair dalam arti maulah lah. Iya. Membaca, melanggam. Rumusnya. Nah, Iya. makanya nah kayak burdah tuh. Iya. Sekian bait syair, sekian banyak anunya. Iya, lagamnya. Ya, lagamnya. Lagamnya banyak. Nah. Nah, nah. Bah, itu ada jawabnya pulang. Ada pulang. Iya. Nah. Atau pinanya ada nang nelpon nah. Telepon, han, Oh, ada kita nang nelpon. tarima dahulu ya. Alhamdulillah. Nggih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah Sofyan. Iya, iya. Silakan Abah Sofyan. Jadilah, ulun sekadar menyampaikan pendapat aja. Silahkan. Kenapa kalangan pelajar kita ini banyak nang kada tahu sastra lisan Banjar kita ini di lingkungan keluarga dulu. Ulun yakin kada banyak orang tua nang mengerti Banjar, mengerti Banjar lisan Banjar. Nang kaya apa nang aja mengajarkan ke anak-anaknya. Orang tuanya aja kada tahu. Nggih. Terus di sekolah banyak jua guru-guru yang ahli di bidangnya, Nggih. Iya, iya. bidang sastra Banjar ini. Ulun mengalami serangan waktu ulun sekolah. Ada guru kesenian, sebenarnya itu bukan beliau tuh daripada kada ada guru kesenian aja lah. Dia mengisi, Nggih. tapi ini bab lain. Nah, itu banyak terjadi sekarang ini. Bujur. Guru memegang guru umpama mengajar kesenian. Mengerti. Nah, itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Han, jar Abah Sopian tadi kan di kalangan pelajar kita ini ada jua orang tahu masih nang kaya lisan bahasa sastra lisan Banjar nang ini. Kalau jar sidin pulang nang ngaran gurunya mungkin nang kada banyak tahu jua, kada banyak nang bisa jua, ya kada gasan melajari ka muridnya dan kuitannya pun kadang ada nang kada tahu jua, nang kaya apa mun kuitannya kada tahu nih nak melajari ke anaknya. Bujur. Ya kada. Nggih. Kada begaduh. Kada begaduh inya. Nggih, Heeh, gurunya kaya itu jua. Antara lain mungkin kalau di pihak dari sumber guru, memang latar belakang dunia pendidikan guru seni kan kada ada nang istilahnya spesifik. Spesifik ke situ. Ambah secara umum dalam arti misalnya guru seni, guru pendidikan seni nang ada ini, sidin latar belakangnya musik. Iya. Mengajarlah di SMA misalnya. Ya otomatis musik yang dikuasai sidin. Musik aja. Ambah akhirnya ya begitu ada nang betakun, "Pak, nah kaya apa?" "Aku aja sih kada tahu, hanya mendengar ini aja sidin." Iya. Nah, itu tuh kebanyakan karena memang dari ya spesifikasi itu kada kawa nang istilahnya didapat di itu kan dunia bejalanan lah Bang Faisal lah. Iya. Dunia ka situ kamari. Ambah dunia apa jua orang Bekikihan. Ambah mengembara ka situ kamari. Mengembara itu nang Kena betamu lawan orang nang bisa bepandung. Oh, ya. Betakun. Betakun informasinya. Ambah dilajari sidin. Oh, ini bilanya kada kaya itu berelaan. Dan wahini langka. Banget. Jenis guru kaya itu tuh langka. Banget langkanya. Langka. Nah, itu kawa tadi. Istilahnya kawa ampun maaf lah, kaya ulun kan bukan lain guru seni nih. Iya. Iya. Dari gelar aja kan sudah ketahuan, kada mungkin guru seni ya kalau. Iya. Inggih. Ambah. Nah, tapi alhamdulillah istilahnya Napa jar urang wani aja tuh marapai bulu batis. Ambah ka situ kamari itu kan marapai bulu batis bahasa urang bahari ya kalo. Iya. Itu jar larapan bulu batisku jadi situ jar. Artinya jajakan. Banyak banar taungkai ini Bang Faisal ya, anu, bahasa-bahasa urang, istilah-istilah, istilah urang bahari. Istilah nang dipais. Istilah nang dipais. Langlam ya. Langlam, iya lah. Langlam kan. Langlam. Kadang ulun handak membulikakan ke lagam tadi. Iya. Masalah jenis nang, ada jenis ilmu, rumus tentang merangkai syair. Langgamnya, nggih. Langgamnya yang arud tadi kan. Ilmu arud, nggih. Arud. Mata pelajarannya arud. Arud itu kan lain mangarut lain lah. Arud itu salah satu lagam ilmu yang dikuasai oleh guru kita, Guru Sekumpul. Salah satu cabang bahasa Arab nang sangat, sangat, sangat dikuasai oleh Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul. Makanya ketika sidin baulah syair, syair tuh nyaman didengar. Ambah. Adalah nang kada nyaman kadada. Beuh. Karena sidin menguasai rumus itu. Rumusnya menguasai, kemudian tata bahasanya pun sidin susun dengan seindah-indahnya. Tagabung dalam tiap syair ulahan sidin tuh ada balaghahnya, ada mantiknya, ada arudnya. Nah, sarfnya tuh sudahnya pang. Iya, ilmu alatnya tuh lengkap itu, ya. Itulah anu, dan termasuk istilahnya nang tuan-tuan guru anu pun wahini maajar kaya arud tuh kujur aja kaya itu nah. Jadi asa apa istilahnya santri atau anak muridnya ni nah kaya apa anu kada dibaca misalnya mustaf'ilun fa'ilun. Nah, itu kan balanggam. Iya. Ini kada dibaca datar aja. Jadi kurang menarik tuh mau dibaca datar aja. Akhirnya kaya itu nah. Iya. Tapi balik ke sastra Banjar aja dulu. Iya. Ada berapa lagam garang? Nah, ulun tahu itu aja. Itu aja. Jangan macam-macam pian nih. Kalau emang kan pian ni lagam, ni lagam tuha nih. Lagam tuha. Ada lagam anu. Nah, ulun koler, bukannya koler. Banyak, sombong nih. Ada jua. Masalahnya ada ulun suah tatamu nih. Kalau kada salah, pokoknya sidin nini tuha. Iya. Alhamdulillah bisa basair langgamnya. Anu, ulun belajar julun bolehkah? Nah, itu sumbernya asal muasalnya tah. Di situ tuh anu, dan kada di wilayah kita sini, di Pahuluan. Ah, Hulu Sungai lah. Di Hulu Sungai. Tatamu nih. Ya nang takaluar langgam itu tadi. Ini jar sidin ikam kawa mangambangakan ke langgam lain. Iya. Karena langgam lain tuh jar sidin turunannya. Iya. Iya. Termasuk anu almarhum Abah Rajul tuh jar sidin anu mun nang langgam kaya ikam nih aku gin handak belajar jar sidin. Ai julun maulah. Jadi akhirnya iya nang balalajaran basasairan itu. Iya. Anu Brahma Sahdan tuh hatam sampai tujuh buku, tujuh jilid. Sidin. Anu kami nih basair, basair karena parak 5 tahun. Malah main lawas lah. Di anu nih saminggu sekali. Nang basair anu amun misalnya di sini handak maurak, eh kita urak. Urak jua. Pokoknya sabulan sakali bareng dulu kita urak. Iya. Ya lah. Tapi ini spesifik misalnya kan sidin ada siri apa Ahem ada ini koleksi syairnya nih. Brahma Sahdan ya kalau. Iya. Adalah Brahma Sahdannya. Ada, ada. Nah, ulun ada jua. Ulun ada di rumah. Cuma kada lengkap jua, kada lengkap. Kada apa-apa, yang penting mematuhakan, mengenalakan lawan bubuhan pelajar nih, apalagi kan kena ini kan kada cuman di YouTube istilahnya ada, iya, ada di TikTok apa semua. Bila kada kita, siapa lagi? Siapa lagi? Bila kada wayahini, pabila lagi? Nah, itu tah. Karena kada tiis lagi, karing. Jangan sampai karing ya kada. Nah, mun kaya itu kita handak membawa ya dangsanak sabarataan ya kalau ada handak bergabung malam hari ini bisa di nomor telepon kita di 0511-3252-602 atau di 0895-3405-09539 atau jua nih buhan pian bisa jua mungkin komen di live YouTube kita dari RRI Pro 4 Banjarmasin. Kawa jua ya kalau lagi menonton di mana aja berada tentunya. Dan sambil menunggu dangsanak Pro 4 yang bergabung pada malam hari ini, kita hendak dengarkan yang berikut ini dulu. Tetap bersama kami di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tak kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jangan main TikTok tarui. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapat info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja toh. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mung dadi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Kami percaya bahwa setiap hasil yang kami ciptakan adalah komitmen dari tanggung jawab kami menjawab aspirasi masyarakat dari berbagai lapisan. Perubahan menuju masa depan yang lebih baik, menciptakan mimpi menjadi kenyataan. Mimpi dari banyak orang dan memberikan solusi untuk kemudahan. RRI merupakan sosok lembaga penyiaran publik pertama di Indonesia yang hadir dalam berbagai lapisan masyarakat dari Sabang hingga Merauke. Perjalanan kami menembus khatulistiwa dan perkembangan teknologi. Konsisten dalam melayani masyarakat dengan kekayaan informasi dari berbagai aspek kehidupan dari dalam dan luar negeri. Tidak pernah lelah menampung aspirasi masyarakat dari segala pelosok daerah. RRI memberikan kemudahan dalam bertukar pikir kreativitas serta membuka peluang keterbukaan pendapat lintas generasi. Kami meyakini visi misi solid mencerminkan jiwa raga yang siap siaga dalam menjembatani keterbukaan publik dan tidak lengah dalam mengawal peristiwa aktual. Kami turut senantiasa menjaga identitas keindonesiaan serta mempertahankan keunikan budaya yang dimiliki oleh NKRI. Dengan kekuatan daya siar, kami pancarkan segala bentuk informasi dan keindahan Indonesia ke segala penjuru dunia. Kami adalah mitra untuk membangun masa depan. Kami terus menatap ke depan untuk berinovasi, mengembangkan visi besar demi Indonesia yang lebih baik. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4 masih di Ragam Budaya bersama Suluh Banua malam hari ini dengan topik kita yaitu sastra lisan Banjar di kalangan pelajar. Nah, tadi rami banar sudah kita ya kalau membahas mengenai sastra lisan tadi tuh, basyair tadi nang kaya apa, ada segala macam langgamnya jar pian tadi ya kalau. Nah, kita kembali lagi ke judul kita, sastra lisan Banjar di kalangan pelajar. Apa nih menurut pian jenis sastra lisan yang menurut bubuhan pian seberataan ini nang akrab atau nang paling mudah diterima oleh kakanakan sekolah zaman wayah ini? Nah, kan banyak nih kan tadi tuh ya, kalau menurut bubuhan pian yang paling nyaman aja dulu yang diterima oleh bubuhan kakanakan sekolah wahini nang apa nih? Iya. Inggih, ulun anu dulu lah Bang Faisal. Silakan. Anu King Ahim ulun badahulu. Kan nyaman kalau menurut ulun nih. Kada betahaan hitungannya. Iya. Iya. Terutama di lingkup Banjarbaru. Kalah karena ulun ini tenaga pendidik jar Bang Faisal tadi di SMA 4 Banjarbaru. Di kami itu sebujurnya lengkap aja sudah. Teaternya ada, Mamanda jalan, kemudian kalau nang untuk syair apa untuk sastra lisannya, kanakan kami itu ada sudah ini jakanya inya nonton nih, oh, pas ini pang sudah. Ulun bilanya anu kena ulun telepon biar inya bapander sorang kan, tapi lihatakan aja dulu. Ini apa istilahnya alumni pang orangnya sudah nih. Artinya sampai ke provinsi lah untuk madihin. Nah, jadi sabujurnya nang apalah istilahnya kanakan kita nih ampun maaf lah, Free Fire lawan Mobile Legend ini kan di otaknya bilang Likit banar. Likit banar. Lawan Roblox. Roblox ya. Gara-gara Roblox jadi goblok. Nah, maksud ulun kita anu adopsi nang inya kan berombongan nih. Nah, maka istilahnya tradisi-tradisi rombongan jua nang nggih nang jadi inya tuh rami. Bakaya mamanda tuh kan Nah, itu paling kada orang 15. Ya. Oh, rame gitu nah. Teamwork kalau bahasa ini. Ah, teamwork. Bisa lah, segeng, geng. Ya, geng. Apa istilahnya circle inya terbuat di situ. Circle-nya. Wih, emang bahasanya. Circle, geng. Nah, tapi termasuk jua nang kaya madihin apa semua itu karena apa? Di tampilan eksklusif. Inya merasa inya aja nang jadi sentral, jadi pusat perhatian. Pusat perhatiannya. Jadi kayak misalnya lah di acara-acara resmi sekolahan, misalnya di perpisahan kah, pengukuhan, nang ada tampilan seni budaya dan lain sebagainya, nang untuk meramiakan sekolahan. Bilanya bubuhannya itu mau tampil, karena sudah-sudah tuh wah banar. Kenapa? Karena itu dari 1000 siswa, dibanyakakan 10 orang nang bisa menguasai. Jadi kadang bilanya nih rame nih, ada beberapa nang bisa, akhirnya oleh ulun biasanya diulah tim. Kayak madihin itu baempat balima. Iya. Jadi nang manapak misalnya nang dua tiga ikung, berdua ini, manu atau begegantian berataan. Sebujurannya tinggal istilahnya nang tuhanya ini nah, mauluakan, maulahakan wadahnya, istilahnya maisii bagamatan, kayak apa caranya, kemudian memberi motivasi, kayak apa caranya supaya kekanakan di sekolahannya itu kada cuma Mobile Legend aja. Meimbangiakan. Meimbangi. Tambah, artinya nih nah, nih nak, nih nah rami nah sebujurnya nah. Rami, eksklusif, dan ini istilahnya bila pian bisa, istilahnya nilainya luar biasa. Iya. Pertama itu tadi, apa, memecah konsentrasi otak tuh kada ke game aja. Artinya ada jua pang game nang positif, tapi bilang ngalih banar cariannya. Nang banyak tuh ya Allah. Kalau ini inya bakawanan langsung, kada ada nang ba apa istilahnya, asik diri asik sendiri sorangan aja, asik sorangan. Padahal aja. Batatai, batatai, tapi HP. Kada bataguran. Nah, kada bataguran. Nah, asik HP kalaunya aja. Nggih, kalaunya mau umpati sastra lisan, apalagi misalnya teater Banjar atau misalnya nang ya pokoknya tradisi-tradisi Banjar lah. Apapun bentuknya itu, mau bentuknya olahraga, mau bentuknya lisan, mau bentuknya tadi teater dan sebagainya, itu nilainya luar biasa. Bubuhan pian jadi akrab pulang lawan kakawanan, jadi ada kawan, jadi ada tempat curhat. Nah, istilahnya nang bertanggung jawab lah. Mbak, wahini kan jangan tapi bekisah lawan kawan ja, bungkas. Kena bungkas jar. Nah, karena itu tadi. Iya. Kawan dapatnya dari Mobile Legend atau Free Fire dan sejenisnya, itu nang mauk jadinya. Iya. Nah, itu tuh, munnya kawa nang tuhanya dulu bagamatan. Membawai lah. Nggih, bahkan kalau bisa baastilah ada apakah misalnya workshop kah atau apa. Iya. Nang memang membahas, nang memang membahas Ulun yakin ujar informasi kakawanan Bang Faisal tadi, di buncu-buncu nih masih banyak orang nang ahlinya. Iya, cuma kada muncul gitu. Cuma ya kadada wadah, kadada lurung. Inggih, jakanya si bubuhan sidin ini dilurungi. Iya. Mau. Ada wadahnya. Ada wadahnya, kita kiau sidin, walaupun misalnya sidin sebetik aja. Iya, sebetik kita beberapa betik ya. Kita beberapa bahasa, iya, bahasa. Paham aja kalau Inggih. Sebetik. Bahasa bahari. Iya, paham aja kita. Ya, alhamdulillah. Makanya kita di Suluh Banua ini apa nang menjadi balum mencungul kita cungulakan. Ya kalau di Pro 4 Suluh Banua ini apa nang belum mencungul kita cungulakan, apa nang belum timbul bagamatan kita. Ini termasuk sastra lisan nang banyak hilang dah ini. Iya. Acil Hilda menjatu tahu lah? Tahu. Apa? Tahu. Menjatu tuh kita kayak memutik tuh kan, kayak buah tuh kita putik tuh. Kita juluk kan menjatu tuh. Lain, menjatu tuh sudah di bawah. Sudah di bawah berarti. Di bawah kita ambil. Kita ambil. Oh, kita ambil. Nah, buah nang gugur di bawah. Amun menjatu tuh rancak mendengar tuh. Kalau barang-barang? Barang-barang. Kada, maksudnya barang-barang ke apa istilahnya, peralatan perlengkapan keseharian banyak hilang nih ngaran-ngarannya sudah nang. Iya. Nah, kayak bungkalang. Nah, bungkalang hilang. Wah, ya menarun bungkalang apa tuh? Inggih. Iya kalau? Cupikan. Cupikan. Amun tanggui banyak aja masih. Tanggui tahu aja. Atau salupa. Nah. Salupa, tasmak. Tasmak tahu lah. Tasmak. Pian memakai tasmak tuh. Kacamata. Nah. Salipi. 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 Salipi tahu ya kalau? Apa tuh salipi? Nang di sini. Dumpit. Dompet. Ipok. Ipok. Epok. Nah, jadi dan itu termasuk sastra lisan. Sastra lisan lah. Di dalam syair tuh banyak Banyak. bahasa-bahasa itu timbulan. Timbulan. Nah, karena kekanakan wahini termasuk generasi yang mungkin di angkatan ulun lah. Ya. Banyak kada memahami tentang syair, banyak kada membaca tentang syair itu, lalu bahasa-bahasa nang bujur-bujur, bebahasa nang apa jua asli sebenarnya, bahasa asli itu kada tapi ada lagi. Bahasa Banjar tuh kadang ada jua, kadang nih lah ulun ada jua menemui nih bahasa mungkin pelajaran muatan lokal atau apa bahasa Banjar lah. Kadang gurunya pun bingung nih. Iya. Bahasa Banjarnya itu apa itu? Iya. Padahal muatan lokal bahasa Banjar. Muatan lokal bahasa Banjar kan ada nih. Cuma gurunya ini diambil dari guru matematika. Jadi bingung. Dan kada tapi tahu jua mungkin bahasa Banjar nang lebih lagi yang kayak tadi tuh. Nah, lebih halus lagi. Ya sebujurnya kalau bahasa Banjar kita ini memang kaplingannya tuh hulu lawan muara ya, kalau kayak kita Banjar ini kan Banjar muara. Tiga, tiga terkait. Bah nang kayak di kita anu normal nih, artinya bahasa umum mengiaunya misalnya, ampun maaf nih, jangan disambat ulun nyambat kata-kata nang kurang bagus lah. Ini ngaran. Misalnya anjing. Nah, di daerah kita aja nih. Di Pahuluan lain lagi. Iya. Nang apa tuh? Nah, ada nang terpakai dipakai bebinian. Iya. Banyak jar anu istilahnya kutang di Kandangan nang kada betali. Iya, ya anjing tuh deh. Anjing. Bahasa-bahasa. Dan kada boleh di sana kalau daerah hulu gunung kada boleh menyambat anjing. Kada boleh. Ya, karena anjing tuh jinya bahasanya kan inya menyambat hadupan kalau hadupan, hadupan. Hadupan tuh kada boleh disambat anjing juga ada jua kayak itu. Nya hadupan, kutang. Kutang. Nah, itu jadi bahasa sastra lisan Banjar ini sebujurnya luar biasa luas. Hanya era 80-an, 90-an tuh sudah nang apa jar urang milenial apa macam-macam lah. Mulai tegerus lah. Eh, tegerus. Jadi bubuhan kita nih apa jar? Gen apa? Gen X. Gen X lah. Nang paling komplit nih. Iya, komplit. Mbak terasai nang hirang putih terasai. Masih komplit lah. Ambah nang antenanya betinjak terasai. TV-nya ya kalau TV-nya nih. Bujur. Ambah sampai nang beremote. Ambah batitinggian paring bahari. Kan. Anu artinya di zaman-zaman kami ini amun apa istilahnya bubuhan nang kakanakan nang anum-anum ini handak menyambung jua ilmu bahari, kamilah fasilitasnya. Iya. Kamilah penyambung aja. Inggih, kamilah jembatannya. Sebab bila hilang generasi kita, parai itu selesai dah. Kadada nang tahunya lagi kulikar. Parai sudah. Parai. Parai kulikar. Mbah. Cupikan kada tapakai lagi kena. Pinanya kita nih harus kita mainakan pulang syair supaya nyaman. Iya, tapi balum dulu satu mat dulu. Kenapa jadi kada sampai? Itu. Inggih, tapi hadang dulu, ulun handak menakuni dulu. Nah, bagaimana cara kita untuk memodernisasi sastra lisan sekarang supaya kada punah? Kita harus mengimbangi nih. Kita zaman milenial wahini. Kayak apa kita mengimbangi supaya sastra lisan kita kada hilang di zaman seperti sekarang ini? Mungkin Bapak Abdul Hamid nih sebelum sidin menyairakan ya, nah. Bapak Emron. Kada, giliran sidin, inya sidin sudah belajar. Oke, siapa aja silakan. Giliran sidin lawan giliran Pak King Ahim. Ulun mendengarkan aja. Oke. Ulun belajar lagi. Pian menutup kena lawan syair. Nah, kalau terakhir ayo, tapi nang pertengahan bubuhan sini berdua. Ayo. Ada belum belajar. Ini Bapak Faisal Emron lawan Bapak Ibrahim, kita singkat aja. Sekira kita kawa panjang mendengarkan syair. La ilaha illallah. Jadi apa tadi tatakunannya? Kayak apa caranya? Tipsnya untuk kita mungkin modern nih. Zaman modern nih supaya ibaratnya sastra lisan ini kada hilang. Kita kalau harus mengumpati zaman ya. Iya, salah satunya kita up di media sosial. Betul. Ya, itu yang paling pertama, yang paling efektif. Yang kedua, kita mulai mengaji lagam bahari dengan aplikasi model wayah ini. Misalnya ada kata-kata nang lagi viral wahini nang bahasa Banjar jua, kita sairakan. Bujur. Nah, kita naikakan di media sosial dengan lagam-lagam bahari. Itu pang. Artinya kada luput dari nang ngarannya sosialisasi. Sosialisasi. Nah, kalau memang tadi rencana itu kita gawi, mudah-mudahan, mudah-mudahan artinya apa ya lah, pemerhati kegiatan malam Senin ini tambah banyak dari kalangan Gen Z dan nang bubuhan Alpha nih. Iya. Bilanya bubuhannya ini mau bagamatan, artinya dari sepersekian itu anggap 1% aja. Iya, dapatnya. Nang 14. Nang mau tertarik gitu nah. Nang tertarik lawan nang menjarikit tadi. Nang menjarikit ke artinya nya minatnya itu bukan karena kawan, bukan karena bebebnya umpat atau apa, tapi karena inya sorang. Iya. Nah, itu tuh dari satu ini kan akan menjalar. Jadi mudah kena kita gawi bagamatan lah mencari sumbernya. Sebab ulun cuma betakun di museum pun kada, bukannya kada lengkap, tapi dibawa keluar ngalih. Iya. Misalnya handak minjam fotokopi nih. Proseduralnya tuh lah. Prosedurnya Prosedurnya itu yang anu. Abah mun arwah Abah Rajul bahari sidin. Komandannya di museum. Jadi sidin fotokopi setumat. Amun wahini ta ngalih sedikit. Kecuali misalnya RRI mau memfasilitasi, ka wadah anu aja, King Ahim aja minjam, banyak sidin koleksi syair cuma kada taungkai. Iya, kada Silakan taungkai. Abang Faisal, pian buka sorang aja situ. Apa nih? Barang aja buka sorang. Oh, besyair nih ulun ja. Ambah. Ayo, panutup kita basyair dahulu ya kalau. Ulun nih lalima bait. Baik. Iya, sambil Kada, soalnya sudah diajari ya lo. Ulun belum. Sidin membawa, sidin bawa lakatan wadah ulun semalam. Berarti bahalagat kah? Amun nang kaya itu silahkan aja dahulu. Ulun ya, mencoba dundang anu aja gen. Mayun anak lah. Ngasih. Nah, itu aja. Inggih. Ayun-ayun, anakku ayun, ayunakan dalam ayunan. Matanya kalat bawa bapajam, matanya kalat bawa bapajam. Nah, itu nang ulun ingat masih. Kuitannya tuh pajamnya ya, anak ada. Bapak Abdul Hamid hendak ditambahkan lagi. Nyata ini, ini undasnya malam ini. Inggih. Panutupnya ya kalau sebelum kita akhiri ini. Ya, aja anu apa bahasa pengantar dari pian kah dulu atau langsung aja? Langsung aja pian kena ulun nang manutupnya kena pulang. Inggih, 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 inggih. Ini ambil sambungan. Nah, ini. Ini subjudul dari buku Syair Wara Bakumpai, Perkawinan Arya Mahadi lawan Bahandang Balau. Bahandang Balau ini barambut panjang padatuannya sidin. Bahandang tuh habang, habang. Inggih, balau habang. Sampailah pada hari Bahandang Balau dikawinkan mereka. Mereka dikawinkan menurut adat raja-raja. 7 hari 7 malam bersukaria, beraneka ragam kesenian dipertunjukkan di sana. Pada hari keempat waktu bekawinan, Mempelai berdua didudus dimandikan. Bersandinglah keduanya di pelaminan, di dalam pagar mayang nang sudah disediakan. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum. Kalau kobokan keluar. Iya, nah. Surung kobokan. Jadi, alhamdulillah. Oke, jadi insya Allah, apa lah istilahnya, mudah-mudahan tadi kita diberi kesempatan, basyair ini akan istilahnya adalah dalam 1 bulan. 1 bulan. Ya, paling kada sebulan sekali. Misalnya dapat 10 bait. Nah. Nya nang rami itu syair itu limbah dibaca, dibahas. Dikisahakan. Nggih, Dikisahakan. Bujur. Iya, dikisahakan. Nah, jadi itu dulu, mun ulun pribadi, terima kasih banyak sudah diberi kesempatan. Ulun jua ampun maaf kalau misalnya nang ya takiau urang mun bungul tu kada pang, cuma kada tapi balum anu bahimat banar, tapi ini sudah lumayan jua. Artinya apa nang ulun sampaikan ini, kalau misalnya ada nang kurang ya minta rela. Kada kawa jua nambahiakan, tapi nambahiakan kawa di kolom komentar aja. Itu tuh dulu. Nggih, makasih banyak. Nggih. Ya, terima kasih banyak gasan Bapak Peso Emron, Bapak Abdul Hamid, Bapak Ibrahim jua. Tentunya sastra lisan ini kada hanya sekedar rangkaian kata, tapi ini jadi jati diri kita sebagai urang Banjar. Semoga perbincangan kita malam hari ini dapat memicu semangat para pelajar gasan bangga bersastra lisan Banjar. Bujur. Dan terima kasih ulun Helda beserta rekan yang bertugas pada malam hari ini. Kita jumpa lagi di lain kesempatan. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4, Suara Budaya Banjar.